Pandey ki, neli kedo West Karbi Anglong akhei ni. Atumi malom neli isi news channel along, Diphu Malong News pu along isi news along chetheklong. Je neli men pen ketangman alam neli son ke nangkarbok do. Lasi ne ahokpet alam chethan pu abangke lahelo. Je kedamtang tarik 4 arni laso achiklo neli Diphu dam, neli jirpo atum aphan isi hini akam chetong aphan neli dam, damdet pen kedam damsi haladak neli jirpo aphan chetongdet pen amat neli kechelak ko ko amat inut sopi pen aphan ta ko ene kachechini kedo bangta Tepo pu nanghang, amat neli ta korpi pulo, amat methang mana pulo, je Tepo nangdamlo ma, o ne kedamlo ba, pini akangsam kangchung kachung kangke ma pusi nephan nangpu. Amat ne damdam ta nai, ma ne bani pini malom dam nai, enda function kedo bang function pusi neli. Ladak pen aphi neli chirujui, ala dak pen vangbom amat nanglo ke neli pulo, ne bus stand an lelo, kechevang bomlo, hem dambomlo, ne bus stand parelo. Pujo school amat o nang samsam samsam nang, non nangtum nalo do kente, neli arjulo. Amat methang ma nangthanlo, o netum Birla si do, bang alo do, bang kethom. Kalang. Te nangtum akangsam jente, nalo te nangtum kiba kijun nangpo kente. Udak neli jirpi hem, nalong jirpi hem, Birla, Birla ko tuno dak hajo, dak damang te, madunlo. Amat Diphu. Hadak ke nangtum nang sa kangsam jente tame, itum ke nang pini pen thalai, o itum nang pini kubang kene apor ave ne nangtum dun-e. Amatsi, Chief MP ni pen si duni pulo tangte labang chok, tane hala o itum pini an ke nang hong de lane damdam pen. O chok chok pusi nang pulo. Ladak pen latum bang kethom pen inut aphan ne chinilo. Hala bang tong kolo son ne ajirpi banghini nangdo, mane bang pulo kata la ne jirpi arum lo bang si nang isi bang son son kelang bang pulo. Arum netum pen arum dolo, arum the pulo son si neli lo bang ti, borom si tha kaino ta thang ta be. Amat aphi ne bang pulo ako chief pen lo ke junno Tepo. Jun thekthe de ke ma ok nang nangpi dam tha. Mane bang pulo ne dam dam po na ma nangtum chenam nang dolo poisa po arum ini. Ma latum poisa ne nang gari do ma dam tha dam. Laso ke bang aphi neli neli lo ajat lo. Men men latum inghap nangtur phlak lo, inghap pen nang bat pak lo, nang bat lama nephan nang net chek lo. Cholo nangli ke lason son akam choklem. Mane neli pilo klem, keklem chokche do do nang nang thek lo. Nangli son son pi nangli nangli. Inut arta besen ne puni phan. Mane bang pulo neli pilo keklem chokche sa atum da neli. Da chokche da lahan ne phone phone. Amat to nephan, nephan nangpu ne choi nangtum neli lo ne choi nang thek lo lang. Vangbomlo amat neli gari along lang. Ma neli gari nanghang lo, to chabi pilo, chabi ke nang thek sa. Chabi pilo amat gari pon nang. Sa nanglitum jat nangklem samen neli gari ke nang thek. Lagre jongsi neli kechokche lo pulo tangte thana dam nang. Laso case nang kechepajok ya ajoine pusi laso alam abangke latum pini kedak. Ako nanglitum neliphan nangchinine neli Kheroni asor kedo, neliphan nangchinine neli asong asong amonit asong to neliphan monit to neli social work ke monit neliphan kan neli ke, neli ke tamle ako hala hem nangkepek ko laso neliphan de rep nangkekuri ko laso atum. Jongsi neli jongsi laso akam keklem mate hala banghini atum pilo neliphan nanglang neli ke. Te latum hang nai le, monit chehang nai le. Jongsi neli jongsi laso keklem vek pulo tangte, neli jongsi laso son keklem vek pulo tangte, doctor along dam nang, chepaklang dam nang. Je neli jongsi keklem vek, komat laso lone labang neli chini. Ta neliphan laso ako eso case pen nang ke bar bar si neliphan case pa-withdraw ni, pa-withdraw nangkok aphan ajoine pensi, atumi along news, jitu ki Malong news along neli ketheklong, alam neli abangke, lake, neli keklem along pen, neli hala ta kepudam along pen, alam masi lake, ingjak masi lake, chetongsi chetong nangde pin lake. Laso alam ke chetongsi chetong nangde. Hala jitu ki arloso atumi Malong news along ketheklong arloso banghini kechipu ateng, comment chipu ateng abangke, neli ke non ta pudagi, lake hadak abangke, neli kepudun adim along pen abang, neli kepu, neliphan jitu ke nangkeklem atum pen abangke, alam si chetongja si chetongte lake. Hala banghini atum aphan nangli chini ma, press conference atumi kedo ya? Labang neli chinine, chinine ajoine abangke lahelo, alangli inut abangke amahang charluk luk, inut abangke pumak soga chok, neli chinine lake ahok seng kethan lagi, labang neli chinine. Ante laso, labangso aphrang nanglitum, nangli pen non inut arloso latum ahem kedampo, laso alam ko-an ahok lo la? Ahem kedam abangke neli amu pu-iklo, hala jitu ki neliphan Tepo pu nanghang, ako neli korpi pu kehang. Laso arloso abangsi neli jirpi hem pusi nangpo, dak room si en non helang pu. Non hesi room en la, hopta inut abangsi do ma nang dak dode ma an keter. A room anta an an chori anta mane amusi vang hai ma pu, o ne dak do-e, ne kedo ke halason alongsi kedo do, dak ke ne bong pini si kedo do pusi, amethang atum nelitum aphan nangchethan. Laso abang ke. Halaso atum kedam abang ke, lake, hala ajirpi bang kethom, bang kethom abangsi, inut abangsi nangpulo je, lake ne jirpi arum longle dam nang. Nangliphan tangka nangdemand laso amonit aphan nangliphan thekthek ma, amen. Oh, neliphan tangka nangdemand amonit ke pangthekdet ajoine si, hala news along kethek lo, hala Kensing Rongpi aphan chituki keklem ahut, a news along kethek lo ahut amatsi, neli pangthekdet amatsi, neli ning chethangdet amatsi, neli Diphu dam neli, lasi neli thana, lasi neli FIR pidamdet laso. Neliphan ta songthot sela nangklem lo pusi, neli pudam laso. Accha, latum kipu ke nangli si halatum aphan kepon pulo, amat room alongsi kepon pu. Amat room alongsi nangli si keret pu lasonsi latum chethan na. Lasi nangli konat room lo ipon, laso alam ko-an ahok lo. Te lasi aroom nangkepon pulo ta halatum aroom nangthan lo neliphan. Neli kedam aroom pen, halatum nangpon aroom konat alam nangthan. Neli kedam, neliphan nangkepon aroom pen neli kepon aroom pusi halatum news along kechethan. Social media along aphan ta, neliphan nangkepon pen, halatum, neliphan nangkepon pen, halatum along neli kedun. Laso alam abang ke, halatum si neli jirpi ahem pu bang kethom pusi, neli jirpi aroom non akimi si bang alam pusi latum chethan si neli dak kedun. Latum tarik 4 arni, neli kepho ke tarik 3 arni, tarik 3 arni pulo, neli vangbom ahut, Hanse abang neliphan phone nang-call dun pilo, neli receive sedetlo. Receive sedet ajoine pen amat neliphan la neli mobile along latum message si neliphan nangkipi. Message neliphan nangkipi ke lapuson nangkipilo. Jongsi nang jong nang, nangle nangchingkiji ma, nangchingki ke ma. Than noi, than det noi, than ver noi, ver noi. Neli media pipo pusi neliphan nangthek. Lalo message anta. Message pusi neliphan nangthek. Oh, neliphan message pusi lalo message neli, kopilo neli nam coba neli. Neliphan ma lasi. Laso message ke nang reply kipi ajoine si, neliphan neli hem kevangsi, latum gari humphli vanglo, gari humphli vangde pen aphi si, neliphan neli vangpulo, atangka ke nangtum ta to thik ase, neli keklem chok ne chokche le sama nangtum ke song song vanglo, ko ma neli ke tangka ke pan ke nangpi nube nangtum hang tengke. Ma neli ke ave, ma gari humphli apot, 20,000 bak an chunai sa tu neli ke upai ave la sang sang. Kal ta nangtum pi ma neli scooty aphan do. Kala jiyok la nang ta neli paklang. Neli phone do, neli long adu do, dak neli kheroni neli luguriya ke jaman nang do na. Neli pan pulo je tangka ave, kala scooty ta me jok na, abak pan neli tu ni. Nangphan pan tangka nangpidun pulo ta neli property se jiyok an ko pan ta neli. Neli ri dun la tu ma. Ta neli lam nangkoi koi. Latum neli lam nangkoi koi. Neli lam nangkoi koi ajoine lasi neli jirpo CSP isi kali tu bang akhai. Sitame neli hala tangka choningri dam si, neli ATM si pen si. Neli along asapso poisa dolo, 30,000 do, lapen si la dorde si nangkoi koi. Pu ajoine si latum ha parai damsi neli CSP si 30,000 dollar si first 25 bilang nangkoi koi nangdengde. Ladak pensi ako 5,000 pamilai dun si 30,000, 60,000 apoisa pamilai si latum dak pen damsi, neng lo si, ne jirpo si, arlo gari arlo si, message ala, video bang kadile. Mane ma pulo ne pilo dak hai do neliphan asam puni si. Police compound along mana ne lagi. Oh, kali ke KSA office namang sa. Oh, lada ke KSA office. Thai nelitum si nangphan asam som mati. Amat, nang non nelitum mana tu ni ke Taralangso stand. Taralangso pulote sar ne, itu kan izin pon chehan pon ni. Pi ka mana le chehan pon to. Lahai lama theta nang nelitum nang le, mobile data nang le. Nang le nang duni mana nang le mana. Di Taralangso nang le sar ne, ni web ke nang le, lada izin pon itu mana chehan pon to nang le. To, ela chok sel ko sum ne to ta. Solai pon ta, nang dam nang dun nang ko Taralangso. Amat Taralangso dambom dambom mo pulo amat neliphan ke temen gari arlo nangkher ke ta dolo. Amat pu dambom ahut hadak Rongkhang adung along KSA office adin menmen neli methang si gari chevek. Laso dambom ahut neli menmen gari brake khang chelo abang neli dak kesung bor lo neli kesung hula nangkung dolo. Madak neli along ta nangkung hak ta bina lato. Ma neli KSA office along si chepachongdak ma neli pulo. KSA sar president lo ma do pulo. KSA sar do ma do. Amat So Birjeng sir abang ke amethang atibul ahin lo pipine lahai kachesapha do monit ke lebar lo ada bang nephan, o sir, nang lapha, ne juni lason son delo, nephan blackmail nangkori song. Amat dak nelitum athu Kheroni amonit, neli bong ason lang ba kali ason lang, Probin Engleng do ma people of Engleng ason, o nephan son son deti ko latum ason, ma atum lo ma. Minute ke dak do, latum neli gari pen ason si, ne KSA office along do. Ha office latum vanglo, amat neli confuse lo. Ma so confuse vanglo, mane bang, la, kibang si than tanglo, ko neli confuse lo, mane ke, kibang la, ma KSA mane bang, lang, lang, lang ta nangpi, neli mahang ta chingmo la, ma lapu pen mane neli nangkap jo, hadak KSA office along do ma, neli bang, ma laso aphi latum, nephan phone ta nang call pilo, laso amonit nang ane dun dun nephan. Blackmail si nangkori nephan. Ma so vangbom lo neli. Ma so vangbom ahut si nephan phone nang call lo, message nangkiba lo. Chingki nang lason son ko message nangkiba lo, chingki lo. Puthot arni latum, tarik 3 arni abang ke, bai thom phli laso malom apor, neli hem nang si latum, gari phli abang lo, nang sung bak si, nang chingvai abang, nang kehang ke poisa nangpi nang, lason si nephan lo, je neli rape detlo. Rape det pulo tangte la bahini abang pulo tangte ba neli pinso ini latum bang thom. Rape det pen puson pulo tangte latum nahak se ma. Thik ase, latum lasonsi nang pulo. Je neli thanlo pulo tangte nang abowi pu neli asong amonit ma neli. Non asong dolang. Ne pini ne criminal amonit ma, mane ne pini ke son, dui nombor amonit ma. Neli ke lason amonit kali. Lake latum lam pinchat bonai, lake lam neliphan kosonsi laso case pen pa-withdraw ma, pu laso alam kosonsi laso case pen latum pa-withdraw det nang ma, pu alam so lam koi ba masi la hile ke-ot asong ta hol lahai pu nang kejong alam ke, lake kali neli hile ke-ot tadi lahai ningje tangte, arloso hem ta pu ta longle, ako lahai alam ke neli din ningje longle laso bostu abang ke. Anki neliphan latum ko-an selam kevang lo, hadak arum kedam alam ta nephan nangji. Te arum neli Diphu jongsi room he pulo tangte arum amalik amen nephan nangphan. Amalik nephan nangchinine. Je ne jongsi room he pulo te amalik nephan nangchinine, ne ta chinine, ne kedo konatlo. Ne room koso adim lo nangke la, laso baso nangphan thek. Abang ke, Along Hanse pu, jitu ke neliphan, neli kechini set anta neliphan nelam anta neliphan nangkoi set ko amonit, laso arni, tarik 3, tarik 3 arni neli pini latum neplo, nepdet aphi, ne thana dam, Diphu thana damlo. So thana dam ahut, latum a-group do, nephan nangpu, la Along Hanse pu abang ke, nangphan tangka abang anta be nangchipidetpo. Nangchoningri tha, mane neli ta bhul detlo sir, kosonsi neliphan nangpu. Te neli hem ke bahut neli pa-an neli kachiningri dun ta neliphan nangkoi. Lasi so against Along Hanse pu neliphan, lasi neliphan takdam nai, neliphan nangkoi, mane nangpado sojo abang si neli, la Along Hanse ansi neli case pidetlo. Konatlo nangphan la case kiri pu la, la nangchoningri. Thana alongsi neliphan thom, neli dak pen thana Diphu kele ahut, Diphu kele pu kele pu, Diphu lele thana pen angno gari suntu pen kedamsi latum nephan nangtheklong si, ingsa ho, ingsa, lahai abang ke nangnelo amat, tangka kepon tangka tame nangchiki thu thaipo pusi nephan chiningri amat, ne ke nangkoi thekthe, athe nangphan ne nangpulo ke, ne ke, ne an nangphan nangke nangchorkong je chot chot lo, ne nangphan nangchiningri, je ne pine pulo, ta nangkoi thepo ne ke, nangkoi theklo pusi, ne ke case kita nephan nephan. Neli hadak ketheklong, social media along, malong news along ketheklong ateng ke, neliphan CM asai do pusi nangpu. Ta CM ke N K Teronpi, neli ke abang ke Timungpi. Hoi, CM aphan ke Karbi Anglong ta CM ke badu ta chinilo, neli ta chinilo, ta lapen ke nelitum thang a-relation masi ave, CM ta abang nephan nangchinine, ne ta CM aphan ke kopine ahin pen chinine je Karbi Anglong CM pu abang ke ne ta chini. Ta laso angbong nelitum a-relation do, sai do, sai khai pu ke nelitum ta lake inject ta ave, lake Karbi Anglong arat asai do, apupo ahem jok ahem aru ta ave, latum ke neli thang ta ave. Lake neliphan akoi nangpavang. Je laso case aphan, CM sir aphan amen enpon lo pu pulo tangte, laso case abang chungthai bon pusi neliphan laso akoi abang, lasi neli pudai, lake jiman nang puno thongke non laso case abang neli thaithe, ako CM sir aphan jitu pi neli sai sai kha abang ke neli lam klar chipi daklo, lapen ke nelitum thang a-relation ta ave, pine don rap ta thang ta ave, alangli ke N K Teronpi, neli ke abang ke Timungpi. Neli CM sir aphan abang ke laso alam ke ningje ta ningje ong le sai sai kha alam ke neli ningje longle ta. Hok si neli.